tini ekdom nangkukmani ekta kok swngma bagwi. Abo ekta laibuma, second largest party, oro tini 13 jon MLA wngwi opposition o achukjak, leader bo Tipra Motha party ni no hinwi sai mano, opposition leader chini borok Animesh Debbarma. Hwnkhe jebabe chini borok kaisa asawi ekta chini borokni muchungmani, ekta mukti mana muchungmani, abono muchungwi jotono chubawi 13 jon MLA swnam rohorkha. 13 jon MLA swnamani yagulo jephuru chwng 13 jon MLA puila Bidhan Sabha o chengphuru no chwng chini Tiprasani issue no twi chirikhokha. Kwbangma hoichoi ma khaikha. Hwnkhe table sakao ma kakha issue no twi, abo bebak tabukni bortoman sorkarni birodhi no kok tisamani nangkha. Hwnkhe birodhi tabuk je dol Tipra Motha haino achugwi tongya. Main bini nahamungno Tiprasani issue no twi, tamo khe bini ekta permanent solution mana nangnai hinwi no bubagra jotono thansa twiwi tini choba nokhormani, khe choba tini Bidhan Sabha choli tongo. Khe tabuk khwnaka, khoroksa press ni borok no reporter khoroksa bo tamo saka, Tipra Motha no, birodhi party no BJP ni B team hinwi samani. Tini belai khe abo khao dukho nangkha. Abo ang simi ya, joto Tiprasa, joto lukurokno bwkhao dukho nangjak, tang khe omo hai kok khnama bagwi. B team samno hwn. Tini BJP bai alliance wngwi sorkar tong khe abono alliance party, abono B team hinwi sai mano. Hwnkhe BJP bai election 2023 Bidhan Sabha election o BJP bai fight khaino kintu o jaga 13 jon MLA wngo. Abo CPM bai fight ya, kunu Congress bai fight ya, direct BJP bai bataino kintu o jaga 13 jon MLA wngo. Ang bachama jaga BJP no harino ang MLA wngo. Bahai khe BJP B team wngnai? BJP B team hwnkhe to bachaui chen khai, isatwi chen hwnkhe se abono B team hwnwi khe mwchang khamu. BJP no kwbangma vote bai mechenwi no tini o jaga MLA ang simi ya, kwbangma BJP ni prarthi no mechenwi no kintu MLA wngo. Khe bahai khe B team wngna kalai? Hwnkhe haino yago camera naui reporter hwnwi khai kheno bo reporter wng thai hai se. Reporter hwnkha khe bini oro data tong nangnai, kok sana swkang bebak kisu sukurbai sai mani jani khe abono reporter hwn. Khe tang khe reporter thani bebak data tongo, bebak bo sio. Hwnkhe bo chayano romnani bagwi se, bono mokol phiyokna bagwi se reporter rok ni samung. Hwnkhe amo hai borok rokni bukhugo khwnaui belai khe bui uanajak kha. Hwnkhe uansukha je B team hwnmani, eto bosor keboni B team hinwi samung khaijak wngna hai ma tongo, abono B team ni bukhuk bukhuk phaio. Hwnkhe abo belai khe chaya, B team wngna khe aboni proof rwdi, proman phunukdi, data soho kare omtwi khe, omtwi khe hinwi phunugwi ang pore B team hinwi sana nangmani, kintu kunu ekta kwrwi. Abo khe khwnaka, ang nukya kho, just saichungo khwnaka. Abo bui sama bai se, bui sama bai se o kok ma sai sao. Hwnkhe o je samani saichung ang tini phungo ekta ano swngphuru ma saka. Abo bini kok ya, bono daginai tongo. Abo bini kok ya, bono bukhugo tugui rwma tongo bagwi se bo sao hwnwi ang tini sama tongo. Abo phang phang khe tabuk srai srai khe nukjaknani thang tongo hwnwi uansukma kha se. Hwnkhe bo uchit tabuk, ani uansukma mote bo uchit kalaio. Saboni dagimung bai bo o kok sa. Saboni bukhugo tugui rwma bai o kok sa. Bo tini srai srai khe lukuni bwskango saui bini samung bai se ang o kok ma sao hwnwi tini khoma sana nango hai se. Hakhe simi se bini ekta lama dopha ba Tiprasa je somaj, jara intellectual hindi, student hindi, youth hindi, bwrwi hindi, nono maap khai rwnai. Hwnkhe uchit jora tongsini no bo abono srai srai khe samni daguma ya kok sa bo sakha sanai. Khe jebabe issue twi Bidhan Sabha tisai tongo, saichungo puila swngphuru norok sakha. Bench o ma kha, bench o tang ma kha, government ni birudde. Tamni khoroksa MLA hamya video naima bagwi chwng ma chirikhokha. Kok samani chwngno kok sanani jora sariya. Hwnkhe chini kok khwnana bagwi table o ma kakhai se. Bwswk cha chaya saimaya hai se. Chini khorangno khwnaya hwnkhe no chwng table o kanani baidhyo mankha. Suspend khaikha, last o kok sai abono withdraw khaikha. Hwnkhe Roman script twibo chwng hoichoi ma khaikha. Hoichoi khaiwi kwbangma jaga khaiwi chwng kok ma tisakha. Hwnkhe chini kogo kogo bubagra chwngno dagio. Kok samung brum issue, je kunu issue no kok samung brum, chini borok deprive, chini borokni permanent solution bagwi Greater Tipraland aboni nango hinwi kok sadi. Kintu chini joto MLA je kunu issue no kok samung brumno chini permanent solution rwdi Greater Tipraland hinwi kok ma tisao. Aboni karon chwng dophani bagwi kok sana bagwi chwng oro sogwio. Tiprasarok, lukurok, Tiprasani kok sari hinwi oro rohoro hwnkhe bini bagwino, bongni bagwino chwng kok sai tongo. Bahai khe B team hinwi borok nukha. Hwnkhe abono sana muchungo B team wngmang wngmang phaimani borok wngna hai ma tongo, buini B team wngwi samung khaina bagwino bo buino B team hinwi uansuk. Je borok bini character o borokno omo hai character hinwi uansugo, ang phang sijakha. Hwnkhe abono belai khe chaya chini LOP, chini borom gwnang Animesh Debbarma jebhabe kok sao, ekta laibuma hinwi saimano. Chwng agi rogo Bidhan Sabha habwi nukya phano chwng nugo, news rogo kwbangma channel twi chwng nugo. Birodhi neta kok saka matano hoichoi wnglaio. Haino hom dong khe hoichoi wngwi house o ekdom gondogol wngo. Hwnkhe tabuk nukha, tabuk je birodhi dolni neta kok saka khe joto nilar khe khwnai tong bo tamo sa. Bo je jukti sorkar sao, abono uttor nai kwrwi wng thango. Hwnkhe bono ulta nini abo jukti tongo, abono manani hinwi ma sao. Hwnkhe omo hai birodhi netano chwng ma kaisa. Hwnkhe omo hai bo dophani kok sai tongo. Hwnkhe omo hai borokno se chwng tini B team, tini bo kunu kok tisaya hinwi sai tongo. Hwnkhe aboni sana muchungo belai khe abo uanama singcha, abo actually chini Tiprasa thansa wngmani no kena nangjagwi bini sak sak subidani bagwi thansa bai hwnkhe bini sak sak subida tongna hai ma tongo. Hwnkhe baksa baksani je ukologo bai bini ukolog khe tongkha khe bini politically subidani profit ni bagwi no khaikra hai ma tongo. Thansa tongkhe o profit maya, politically bini phaida wngya wngwi no khaima hai ma tongo. Abo srai srai abo nukjak tongo. BJP, Tipra Mothano BJP ni B team hwnmani to chwng only CPM ni bwkhaktwi simi se khnamani. Hwnkhe tabuk o koktwma thumnai samani ukhugo bo party ni ba bo leader ni yak tongna hinwi khaka. Biyang digi nini indicator. Abo to CPM B team hinwi saka, Tipra Motha hwnkhe bini ukolgo CPM hinwi ang direct srai srai khe saimano hai se. Hwnkhe bahai khe kok mili. Abo kaisa uansuknani bepar kalaio. CPM B team hinwi sao BJP ni khe, bo B team hinwi sao khe, hwnkhe bo khe CPM ni B team wngwi da samung khai. Omo hai, hwnkhe ukologo abo kok milima jehetu kwbangma rajnitik dol kwbangma neta nini ukologo yak tongo thansano swbaina bagwi. O thansa bai khe o political, jekunu political party ni phaidani tongna borok uansukmani. Kintu jeswk phano sadi, swrai swrai khe jotono saimano, o thansano tabuk kebo swbai maya. O thansa swbaimani kaisano karon chini bubagra twi dului tongma bagwi Tiprasano abono o thansa swbai manglak. Jeba jesa khaidi, ulta bo success nosto wng thanai, bo success bainai, tobo thansano swbai manglak hinwi uansuk. Tabuk Bidhan Sabha o mungsa phano kok saya opposition party ni leader, opposition party ni MLA rok. 13 jon MLA no lachimung rwjakma hai ma tong. Bahai ma tong nwng tabuk khoroksa MLA wngwi, abo ki kubui da norok ki kaisa phano kok sadi. Kintu media rok thani to proof tongo je norok laibuma o joto nukna moton kaisa birodhi party wngwi hase gwnangwi phunukha. Emon bench saka o kasamani national media rok bo telecast. Bo hai khe nwng phirok mwnai a media. Bono sana muchungo jebabe ekta laibuma swnamjakha. Tamoni issue no twi, su Tiprasani issue no twi simi. Joto MLA ni tabuk kwbangma wngkha twi record tongnai. Bo MLA bahai kok saka. Abo khe dophani bagwi kok saya mungsa kebo MLA to tongkha. Phunuk rwdi hinwi sadi. Phunugwi maya khe bono majra masanai. Lukurok bebak nai tongo hai se si tongo. Hwnkhe jebabe Ang nijoso kok saka, aphuru bo dophani wngwi kok ma sao. Dophani wngwi chini ADC ni budget no tei ma saka, budget rohaiya. Hingke aboni bagwino chwng permanent solution naio, Greater Tipraland hinwi khud ang ma saka se. Kwbangma MLA bo o kok saka. Chwng Greater Tipraland naio, permanent solution hinwi. Abo sudu hoirani khai borokno bibandok khaiwi o chini je MLA tongnai rokno bongni proti nosto khaiwi party no durbol khaidi abo simi se nukjago hai se. Srai srai khe hai se abo. Aboni ukologo kintu rajniti ni, onyo rajniti ni ukologo yak tongo, srai srai nukjak hai se. Jodi no nwng srai srai camp ni wngkok kwrwi hinkhe sajwk sama haino phang phang khe phaiwi oro tini nwng je lama twi saka, o lama twi no jate nwng lukurokno map sanwi tini nwng 13 jon MLA no opoman khaimani ya, whole joto Tiprasa bubagrano opoman khaimani kalai khai se. O opoman kintu joto Tiprasani sojja khai kalai khai se. O Tiprasa ready tongo, nwng jodi map sai hwnkhe joto Tiprasa rok thansa wngwi nono tamo ma wngkho aboni wngkho mano abo lukurok saimani hai se. Lukurok khao chobwi tongo hai se. Gabaino nwng datwi jora tong sini phar phar khe kubui kok saui sabo dagi khai saui nwng lukurokno map sanai nangkhe. Tiprasa nwng opoman khaikha, o kok srai srai saimani hai se. Joto lukurokno koinai, bini kok bai bibano tangdi, thansa tongdi, bubagrano logi rwi tongdi, hakhe se chini permanent solution chini manthai manai hinwi joto lukurokno ang o wngkoni bisingtwi ang kok kwchana muchungo. Kok tei kaisa kok, Tipra Mothano BJP ni B team ba tei kaisa party ni B team hwnmani, abo to indirectly chini hasteni bubagrano tatal hwnmani kwlaio. Bobo hai khe nini bwkhao abo khusi surjakma hai surjagwi kha, bobo hai khe nwng kha dukhu nang kha. Abono to sajwkno saka, Tiprasa rok joto abono opoman. Sak sakno joto Tiprasa sak sakno opoman khaimani ma tongo tangwi Tipra Mothano hamya saka means abo bubagrano hamya saka. Tangkhe Tipra Motha main no chini bubagra. Hingke bubagrano se mane party no direct bubagrano ni hamya salai aswk se. Kintu Tipra Motha hamya saka means bubagrano hamya samani, bubagrano naisingmung rwmani, bubagrano opoman khaimani. Bubagra opoman wngkha means sajwkno saka joto Tiprasa opoman wngmani. O Tiprasa kini aswk tonglak. Abono joto Tiprasa lukurokno koyo, omo hai borokno chwng sinina nangnai, omo hai borokno chwng ma swngnai. Swngwi tamo porman tong, nwng tangwi o jaga chwng thansa wngwi chini dabi mana bagwi lama thang tongo. O jaga nwng tangwi kebeng hwnwi srai srai khe bono lukurok jotono thangwi bwrwi wngthwng, sikla wngthwng, jat tam pori tongnai wngthwng, jotono thangwi bono romna dorkar hai se, romwi swngna dorkar, nwng tamo nai hwnwi. Omo khe lukurok kintu kha khaio omo hai khainai hwnwi. Bini jora tongkho, jora tongsi jodi no bo srai srai saya wngkha khe lukurok kintu ang je samani khaina hai ma tongo. Ang tini kwbangma yang jojo khaini mani o komang sao. O komang saui jotono bwkha tongthai wngwi jotono opoman wngwi, opoman wngjakha hinwi joto lukurok Tiprasarok kintu o kokmang sai tongo. Hingke abono Tabuk to ulta je bini against o kok sanai rok se bo defamation case khainai bo bahai ma tong norok case khaijak bini. Omtwi hingkha khe bo ang sana muchungo, omtwi jodi no khaina muchung khe tabuk ang saka nwng tabuk se khairidi hai se. Mano hwnkhe. Mano hwnkhe tabuk khairidi. Kintu naigana ta nwng kok bai bwswk mil tong. Oro bo kok bai mil kwrwi thanai hai se. Mankhe nwng khairidi. Kintu khaimaya hwnkhe to sajwk kok samai kunu mil kwrwi. Mane sudu kok simi se. Kok simi tongo. Kintu eto bosor nwng je lepiwi, mwkhang lepiwi je sajugwi nini oni rup nai tongmani kintu o kok samaino kintu phunugwi rikha je ang tamo hai se. Phunugwi rikha, srai srai nukjak kha mai. Bobo hai kok kwcharmung tongnai, o kok silchamungno twi haste gwnangwi ukhla tokla wngmani nukjak. Udru mudru wngnai thansano, mane thansano twi udru mudru wngnai lukurokno bobo hai kok kwcharmung. Udru mudru to wng glak, kintu sak sakno dukho nangwi opoman wngjak simi se wngwi tongo, kintu khao jorjak tongo lukurok, Tiprasarok. Kintu dudu mudu lengya hai se. Thansa, thansa no tongo hai se. Nwng hai borok jeswk phano Tipra Mothani birudde, Maharajni birudde sai tongdi. Thansa kebo swbai manglak hai se. O jora thansa swbaina naikha khe sajwkno saka, bo se kwmai ma thanai hai se. Hingkhe aboino thansa no nwng hai borok kwbangma achai phai kok saphano, bono thansa no kisa phano lori manglak, thansa thansa no tongnai. Lukurok jotono thansa tongo ang biswas, bini kok bai kunu mungsa biban tong glak, kintu lukurok jolijagwi bono tamo phirok mwnai abo se ready wng tongo. Abo srai srai chwng nukjaknai hai se bwskango.